Seorang pemuda asal Aceh Utara mendadak viral karena karyanya yang mencengangkan. Nah, kali ini ia menciptakan helikopter menggunakan mesin mobil bekas. Seperti apa? Apakah bisa terbang juga? Kita simak beritanya berikut ini. Ini dia NSG-01DY, helikopter ciptaan Nasriyadi alias Momo. Helikopter buatan pemuda asal desa Dayah Menara, Kabupaten Aceh Utara itu digerakkan menggunakan mesin mobil dengan satu rotor horizontal yang terbuat dari besi rongsokan. Helikopter ini adalah hasil karyanya selama 3 bulan dengan biaya 30 juta rupiah. Memang dari ide sendiri, Bang. Ide sendiri. Ya. Belajar di mana, Bang? Belajarnya memang udah ada dari dasar dari pikiran, cuman tinggal dilihat di YouTube apa yang kurang. Baling-baling belakangnya kurang, bos as tengahnya. Apakah ini sampai sukses bisa terbang gitu? Enggak, kalau memang nggak sukses nanti saya lanjutin lagi. Sayangnya, saat dilakukan uji terbang, badan pesawat ini belum berhasil terbang karena kapasitas mesin yang digunakan tidak maksimal. Namun hal itu tak mengurangi antusiasme warga melihat uji coba terbang helikopter ciptaan warga Loksmawe ini. Tidak hanya menarik perhatian warga lokal, video helikopter yang diciptakan Momo pun turut menjadi sorotan warganet di YouTube. Video amatir helikopter ciptaan Momo telah disaksikan puluhan ribu kali di kanal YouTube.